Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ уҫӑлчӗ. Фонд пулӑшнипе кӑҫал шкулти волейбол лигине ирттерӗҫ. Паллӑ чӑваш художникӗ Анатолий Рыбкин тӗрлӗ ҫӗршывра ҫырнӑ ҫичӗ ӗҫне Чӑваш Енри тӗп управӑша парнелерӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисемпе ҫыхӑннӑ документсем пуҫласа халӑх умне тухрӗҫ. Ӗнер пирӗн кӑларӑмра Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пӗчӗк Этмен ялӗнче ӳкернӗ репортаж тухрӗ. Ҫынсем унта чылай вӑхӑт шывсӑр асапланаҫҫӗ. Лару-тӑру паянах улшӑнма пуҫланӑ. Хӗрлӗ Чутай район прокурорӗ Альберт Петров ку ыйтӑва тимлӗхрен кӑлармастпӑр терӗ ун чухне. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне ҫивӗч ыйтӑва татса пама хушнӑ. Пӗр уйӑхра ялта пурӑнакансене шывпа тивӗҫтермелле. Пирӗн репортаж эфира тухнӑ хыҫҫӑн чӑнах та лав вырӑнтан тапранчӗ. Паянтан ку яла ӗҫмелли шыв илсе килме пуҫланӑ. Ун пирки пире Пӗчӗк Этменте пурӑнакансем каласа пачӗҫ. Паян пӗрремӗш раз завод воды турӑмӑр. Питьевой вода централизованный башньӑран халь халӑхсене шывсене пушатса патӑмӑр. Ял депутачӗн автомашинипе усӑ курса ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Олег Николаев Хӗрлӗ Чутайри тӗп шыв башнинчен пӗр тонна таса шыв илсе килнӗ, ял халӑхне валеҫсе панӑ. Шӑматкун тата тепӗр 2 тонна шыв илсе килме шантарнӑ. Ку ыйтӑва эпир малашне те тимлӗхре тытӑпӑр. Паян Раҫҫейре Ҫӗршыв практики проект пуҫланчӗ. Ун пӗрремӗш сессийӗ Шупашкарта уҫӑлчӗ. Кунта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи предприятисен ертӳҫисем хӑйсен пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Ҫӗршыв практики канашлӑва Раҫҫей промышленность министерстви йӗркелет. Ҫак вӗренмелли тӗлпулусем кӑҫал пур тӑрӑхра та иртмелле. Пӗрремӗш сессие ахальтен Чӑваш Енре ирттермеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министерстви республикӑна пӑхса тӑрать, экономика енчен пулӑшса пырать. Ҫакӑн пирки ларӑва видеоконференци ҫыхӑнӑвӗпе хутшӑннӑ ведомствӑн ертӳҫин ҫумӗ Алексей Беспрозванных пӗлтерчӗ. Икӗ куна тӑсӑлакан канашлӑва Атӑлҫири 300 ытла предприяти ертӳҫи хутшӑнӗ. Эпир, конечно, кунта питӗ нумай директорсене куртӑм. Пысӑк, пысӑк, пысӑк предприяти директорӗсем те, пӗчӗк предприятин директорӗсем те. Пурте килнӗ, конечно, хӑйсене пикӗм пек йывӑр бизнес валли йывӑр вӑхӑтра мӗншӗн питӗ нумай мӗнсем питӗ нумай проблемӑсем пуҫтарӑнса кайнӑ, ҫавӑнпа ҫавсене мӗнле разрешать тумаллине мӗнле государство меры поддержкисем пулнине ҫавсене илтесшӗн паян и, наверное, пирӗншӗн ку питӗ пысӑк лайӑх кун пулать. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма, ҫӗршыв ертӳҫисемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнса хумхантаракан ыйтусене татса пама пулать кунта. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫакӑн евӗр тӗлпулусем ҫӗршыв экономикине аталантарма майсем туса панине палӑртрӗ. Сесси хашакӗнче индустри паркӗсен ассоциацийӗн эксперчӗсемпе, федераци шайӗнчи ертӳҫӗсемпе, бизнес-туризм агентствин ӗҫченӗсемпе ҫавра сӗтелсем иртмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Шупашкар агломерацийӗнчи транспорт тытӑмӗнче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ тата вӗсем ҫынсен пурнӑҫне мӗнле витӗм кӳрӗҫ? Кун пирки паян ятарлӑ ларура калаҫрӗҫ. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш автотранс компанине салатса ярсан халӑха турттарассипе харпӑр ҫынсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Автобуссемпе троллейбуссен паркӗ кивелнӗ. Транспорт маршручӗсем хулара пурӑнакансене тивӗҫтерменни вӑрттӑнлӑх мар. Маршрут хуҫисем пассажирсенчен ытларах тупӑш илес тесе ҫул ҫинче васканипе час-часах авариллӗ лару-тӑрӑва лекеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансен 80 проценчӗ общество транспорчӗпе усӑ курать. Ку ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса памасан синкерлӗ тӗслӗхсем кунсерен нумайланасси куҫкӗрет. Транспорт тытӑмне тӗпрен ҫӗнетме тӗллев лартнӑ Чӑваш Ен Правительстви. Кӗҫех ҫӗнӗ маршрут тытӑмне ҫирӗплетмелле, тарифсен йӗркине, Ҫул ҫӳремелли пӗрлехи билет хута яма палӑртнӑ. Унпа усӑ курма пуҫласан пассажирсен карттӑпа 24 тенкӗ, чӗрӗ укҫан 28 тенкӗ тӳлемелле пулать. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – брутто-контракт мелӗпе ӗҫлеме пуҫласси. Транспорт тытӑмне тимлекен пӗрлехи ӗҫе икӗ тапхӑрпа пурнӑҫа кӗртмелле. Малтанласа вӑл пысӑк тата вӑтам калӑпӑшлӑ автобуссене пырса тивӗ. тӗллевӗ. Анчах та Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Ладыков троллейбуссене те ку ҫӗнӗ программӑна кӗртме сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев килӗшрӗ, кирлӗ документсене халех хатӗрлесе пуҫтарма хушрӗ. Транспорт министрӗ Владимир Осипов каланӑ тӑрӑх, хӑрушсӑр тата паха автомобиль ҫулсем федераци программине кӗме ҫур ҫултан кая мар кирлӗ. Транспорт реформипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене 2022-мӗш ҫулта вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Республикӑра ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ уҫӑлчӗ. Ӑна пуҫараканӗ Чӑваш Енри ачасен фончӗ. Фонд пулӑшнипе кӑҫалхипе 11-мӗш хут шкулти волейбол лигине ирттереҫҫӗ. Шкул волейбол лиги ачасен пултарулӑхне палӑртма, ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама пулӑшать. Илья Федоров 10 ҫулта чухнех Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулне волейбол выляма ҫӳренӗ. Шкул волейбол лигинче вӗсен ушкӑнӗ пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Ӑсталӑхне кура ӑна 2016 ҫулта Хусанти Олимп резервӗн училищине чӗннӗ. Халӗ Илья Суперлигӑра вылякан «Зенит» ушкӑн спортсменӗ, Раҫҫейри ҫамрӑксен пӗрлешӳллӗ командин пайташӗ. Вӑл тӗнче чемпионачӗн кӗмӗл призерӗ, иртнӗ ҫулта Европа чемпионӗ пулнӑ. Ачалӑхшӑн, ачалӑх ячӗпе марафона республикӑра 1995 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ыр кӑмӑллӑх фондӗнче ҫулсеренех пысӑк укҫа пухӑнать. Усламҫӑсемпе общество организацийӗсем, ырӑ чун-чӗреллӗ ҫынсем марафона хутшӑнса пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта 3 миллион та 240 пин тенкӗ пухӑннӑ. Ку нухратпа йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене васкавлӑ пулӑшу кӳме, пӗтӗмӗшле тата хушма пӗлӳ паракан шкулсен пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетме, культура программисем валли ҫул ҫитменнисене Ҫӗнӗ ҫул парни пама янӑ. Пӗтӗмӗшле кӑтартса парать ӗнтӗ ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пире пӗр енчен вот пысӑк ҫитӗнӳсем тума пырать, тепӗр енчен кирлӗ вӑхӑтра кирлӗ ҫынна тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пама май парса пырать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин. Ҫамрӑк профессионалсен WorldSkills чемпионачӗн регионти тупӑшӑвӗсем малалла пыраҫҫӗ. Пулас вӗрентекенсем Никольский ячӗллӗ колледжра йӗркеленӗ пултарулӑх лапамӗсенче тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем тӑватӑ енпе тупӑшрӗҫ. Татьяна Новикова, тӗслӗхрен, юрра-кӗвве ачаранах кӑмӑлланӑран музыка вӗрентекенӗ пулма ӗмӗтленет. Шӑпах ҫак юхӑма суйласа илсе чемпионатра вӑл хӑйӗн ӗҫне хӳтӗлет. Пилӗк сехетре хутшӑнакансен пӗр-пӗр юрӑ кӗввине илемлетмелле. Эп ҫак конкурсра уже иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Пӗрремӗш ҫулта иккӗмӗш вырӑн йышӑнса илтӗм. Хальхинче вара тата пысӑкрах ҫитӗнӳсем илме тӑрӑшатӑп. Паян эпир минусовка юрӑ валли ҫыртӑмӑр. Ҫӑмӑл мар ӗҫ вӑл. Тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Пӗрисем юрӑ-кӗвӗпе киленнӗ вӑхӑтра тепӗр пултарулӑх лапамӗнче шкул ӳсӗмне ҫитмен ачасене вӗрентес ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Анастасия Семенова пӗлтӗр чемпионатра волонтер пулнӑ. Кӑҫал вара вӑл хӑйӗн проектне хӳтӗлет. Ача пахчине ҫӳрекен ачасем выляма кӑмӑлланине шута илсе Настя хӑйӗн ӗҫӗнче те вӑйӑ мелӗсене сӑнласа пама тӑрӑшрӗ. Уйӑрса панӑ вӑхӑтпа ӑнӑҫлӑ усӑ курса чылай кӑсӑклӑ хыпарпа паллаштарма пултарчӗ пике. Хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ пирӗн студентсем сентябрь уйӑхӗнчен варах. Ноябрь уйӑхӗнче вӗсен хамӑр студентсен хушшинче эпир отборочный чемпионат туса ирттертӗмӗр. Чи лайӑххисене, маттуррисене ҫак чемпионатра хутшӑнса хамӑрӑн колледж ятне тата та вӗсем чысне упраса хӑварса мала тухмашкӑн наци чемпионатӗнче хутшӑнма ӗмӗтленсе тӑратпӑр. Хатӗрленесси енчен нумай ӗҫлемелле. Шкул программисемпе кӑна ҫитмест. Ҫавӑнпа та пирӗн преподавательсем каҫпа юлса, кружоксем ирттерсе. Кӗҫӗн классене вӗрентме те ҫителӗклӗ пӗлӳ кирлӗ. Шкул ачисем те ҫамрӑксен ушкӑнӗнче хӑйсене кӑтартас тӗллевлӗ. Урок сыпӑкне кӑтартса панине тӳресем тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Хутшӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри пӑлханать те пуль, теприсем вара хӑйсене вӑхӑтра алла илме пултарчӗҫ. У кого еще готов ответ? Поднимите руку, пожалуйста. Виктория. Есения Убакова хальлӗхе шкулта ҫеҫ вӗренет пулин те, пулас професси патне кулленех ҫӗнӗ утӑмсем тӑвать. Ҫӳллӗ шайри ӑмӑрту ӗмӗт патне ҫитме май парать, палӑртать ҫамрӑк ӑста. Эпӗ ачасемпе шкулта хам ӗҫлеп, калаҫап вӗсемпе, ҫӳреп, пӗчӗк ачасене питӗ юратап. Ман учитель пулас килет. Ачасемпе лайӑх ӗҫлеме, вӗсем питӗ ӑслӑ ачисем, веҫех пӗлеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ учитель пуласшӑн. Шкулти уроксем пӗтсен эпӗ шкулта юлнӑ, ҫак конкурс патне готовиться тунӑ. Мана ман наставник и эксперт пулӑшнӑ Нарицына Лана Юрьевна. Ӑна питӗ пысӑк ӑнӑҫу, вӑл мана нумай пулӑшнӑ, нумай вӗрентнӗ. Спорта кӑмӑллакансем вара хӑйсене физкультура юхӑмӗнче кӑтартма пултарчӗҫ. Кунта чӑнах та хӗрӳ тупӑшу пычӗ. Хусканусене ачасене ӑнлантарса ҫеҫ мар, кӑтартса пама та тиврӗ. Ҫавӑнпа та тар юхтарсах ҫӗнтерӳ патне утмаллине хутшӑнакансем сӑмахпа ҫеҫ мар, ӗҫре те туйса илчӗҫ. Тӳресем чылайӑшне ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Вот кунта эпир пӑхатпӑр, кам мӗнле хатӗр, кам мӗнле. Эпир вот кунта пирӗн пӗрремӗш курсниксем те пур, виҫҫӗмӗш курсниксем пур. Кунта вот е мӗн вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ кам паянхи куна мӗнле хатӗр ӗнтӗ. Но эпир пӑхатпӑр та вот ничего эпир пӑхнӑ тӑрӑх вӗсем пулас специалистсем. Чи маттуррисем, хастаррисем малти вырӑна тухма пултарӗҫ. Каярах вара республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫулсеренех нарӑс уйӑхӗнче студентсен ӗҫ отрячӗсен хастарӗсем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун вӗсем пӗр ушкӑнра тӑрӑшнӑ яш-кӗрӗмпе пуҫтарӑнса иртнӗ ҫула пӗтӗмлетеҫҫӗ, ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртаҫҫӗ. Хальхинче те уяв анлӑ иртрӗ. Чӑваш Енре ҫак ырӑ пуҫару 2001 ҫулта йӗркеленнӗ. Малтанласа унта пурӗ 13 ушкӑн ҫеҫ пулнӑ. 20 ҫул хушшинче вара ҫак йыша 55 пин ытла студент кӗме хапӑл тунӑ. Ҫулсеренех вӗсем хамӑр тӑрӑхра та, ытти регионсене ҫитсе те калӑпӑшлӑ стройкӑсене хутшӑнаҫҫӗ, ытти тытӑм аталанӑвне тӳпе хываҫҫӗ. Лагерьте ӗҫлесе курни вӑл кирлӗ япала. Ачасемпе ӗҫлеме вӗренетпӗр, ҫынсем ӑнланма вӗренетпӗр. Вӗсен пуҫра мӗн пулнине вӗсем сӑмахпа каламасть пулсассӑн та вӗсем ӗҫ тунипе кӑтартаҫҫӗ. Ҫак 5 ҫул хушшинче манӑн пӗр 100 ытла та пулӗ, 200 ытла та пулӗ ача пулса курнӑ. Пионер те пӗр-пӗр вӗсем вырӑсла. Студентсем пандеми вӑхӑтӗнче те ӗҫленӗ. Вӗсенчен чи хастаррисене тӗрлӗ наградӑпа палӑртрӗҫ. Чугунок педагогика отрячӗн хастарӗ Дмитрий Дмитриев тӑрӑшулӑхпа хастарлӑхшӑн хисеп паллине тивӗҫрӗ. Пӗрремӗш ҫул ӗҫленӗ чухне вожатӑм ӗҫлесе, кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн уже старшим вожатым ӗҫлеме пуҫларӑм. Ҫӗнӗ атьсем килеҫҫӗ, вӗсене вӗрентес килет, пӗрех ӗҫлес килет, никак ҫак япалана пӑрахас килмест. Педотрядра ӗҫлени мана пурнӑҫра питӗ пулӑшрӗ, мӗншӗн тесен эп хӑҫан килсен мӗнле ача пулнипе хальхи танлаштарсан урӑх ҫынсем теме пулать, мӗншӗн тесен хӑвна тытма вӗренен, пӗтӗмпех ӗҫе этот, мӗнле калас пулать, планпа ҫырса пӗтӗмпех мӗн тумаллине пӗлен. Умра ҫамрӑксен пысӑк тӗллевсем. Ҫӗнӗ ӗҫ тапхӑрне хатӗрленнипе пӗрлех вӗсем федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи студентсен отрячӗсен слетне йӗркелес енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл кӑҫал Чӑваш Енре иртӗ. Унта 14 регионти 300 ытла ҫамрӑк килӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Третьяков. Анне, ҫӑкӑрпа ҫӗрулми ярса парсам. Апат ҫимелли ҫукран вӑй сахал, ҫанталӑк сивӗ. Тумтир тӑхӑнмалли ҫук, ӗҫ питӗ йывӑр. Тен, эпӗ сире кураймӑп. 17 ҫулти хӗр амӑш патне ҫырнӑ ҫырӑва Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗнче вулама пулать. Паян унта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа Тӑван ҫӗршыв чиккине хӳтӗлекенсем курав уҫӑлчӗ. Куравӑн тӗп пайӗ – хальччен вӑрттӑнлӑхра упранӑ документсем. Вӗсен шутне чи малтанах Чӑваш АССРӗн халӑх комиссарӗсен канашӗпе Чӑваш обкомӗн парти бюровӗ юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӑларнӑ постановлени кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн 17 ҫултан аслӑраххисене хӳтӗлев чиккисене чавма илсе тухмалла. Архиври хутсем вара 14-15 ҫулти яшсемпе хӗрсене те ҫак ӗҫе явӑҫтарнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Чикӗ ҫӗклекенсем мӗнле нушара ӗҫленине те сӑнласа кӑтартаҫҫӗ кураври документсем. 40 градус сивве пӑхмасӑр шӑннӑ ҫӗре такканӑ. Ӗҫ хатӗрӗсенчен кӗреҫе, пуртӑ, пӑчкӑ, наҫилкке. Вӑй питти арҫын тумалли ӗҫсем 18 ҫула ҫитмен ҫамрӑксемпе хӗрарӑмсем ҫине тиеннӗ. Кунсерен 85 пинрен пуҫласа 110 пин ҫын таран чикӗ чавма тухнӑ. Ун чухне вӗт-ха апат-ҫимӗҫне тивӗҫтерме колхозсене хушнӑ, анчах та колхозсем пурне те ҫак требованисене пурнӑҫлайман. Мӗншӗн тесен апат-ҫимӗҫӗ те колхозсенче ҫитсе пыман тата фронта та пулӑшмалла пулнӑ. Хӑш чухне апат ҫимесӗрех ҫак оборона сооруженисене тӑвакансем темиҫешер кун лайӑх апат ҫимесӗрех ӗҫлесе пурӑннӑ. Выҫӑллӑ-сивӗллӗ пулсан та ӗҫ нормине тултармалла пулнӑ. Кунне 3 кубла метртан кая мар ҫӗр чавмалла пулнӑ. Чикӗ ҫӗклекенсем ӗҫ нормине икӗ хут ытларах тултарнӑ. Ҫакна документсем палӑртаҫҫӗ, тет Валентина Харитонова. Курава хатӗрленнӗ май вӑл 2000 ытла документ тишкернӗ. Кашни хисеп уйрӑм ҫынсен шӑпине сӑнлать. Красночетайский районта ӗҫлеме пынисене. Аякри районсенчен килнӗ ӗҫлеме килнӗ ҫынсене хваттере янӑ. Хваттерте пиллӗкӗн-улттӑн ӗнтӗ урайӗнче выртса пурӑнаҫҫӗ тесе кӑна 12 ҫулхи ача каласа парать. Пӗр кунхине ҫак ушкӑнри пӗр хӗрарӑм ҫуккӑ. Кайран паллӑ пулать, вӑл хӑйӗн нормине тултарса ҫитерейменнипе кӑшт каярах юлнӑ. Каярах юлса ывӑннӑскер ҫула май пӗччен килнӗ чухне вӑрман хӗрринче, ну, ҫавӑнта пӗр йывӑҫ патӗнче тӳнсе кайса вилсех кайнӑ. Ҫынсем умне пӗрремӗш хут кӑларнӑ документсемпе малашне ҫыравҫӑсемпе журналистсем, вӗрентекенсем тата ҫак пулӑмпа кӑсӑкланакансем паллашма пултарӗҫ. Кунта ҫӗнӗ документсем курма пулать. Вӗсене илсе халь пирӗн литературный произведенисем ҫӗннисем хатӗрлеме пулать. Тата ҫав документсене тӗпчесе историксем ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларӗҫ. Курав ҫулталӑк вӗҫленичченех ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Тылри ҫынсен паттӑрлӑхне сӑнлакан тепӗр курав оперӑпа балет театрӗнче уҫӑлчӗ. Вӑхӑт паллисӗр ятлӑскер Раҫҫейри регионсем тӑрӑх куҫса ҫӳрет. Вӑл тӑшман ярса илнӗ ҫӗрсенчи мирлӗ халӑх пурнӑҫӗпе паллаштарать. Документсенчен чылайӑшӗ халиччен вӑрттӑнлӑхра пулнӑ. Курав маларах Чӑваш кадет корпусӗнче пулнӑ оперӑпа балет театрӗнчен пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче наци библиотекине куҫӗ. Республикӑри музейсемпе архивсене те ҫитӗ вӑл. Курав вӑрҫӑ хӑрушлӑхне, тӑшман хаярлӑхне палӑртнипе танах совет ҫыннисен паттӑрлӑхӗпе чӑтӑмлӑхне сӑнлать. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ концерта килекенсем те хак пама пултарчӗҫ. Морис Яклашкин хатӗрленӗ программӑра Моцарт, Чайковский, Мусоргский, Шостакович тата чӑваш композиторсен хайлавӗсем янӑрарӗҫ. Спектакль евӗр лартнӑ концерт вӑхӑтӗнче музыка илемӗпе киленнӗ май истори пулӑмӗсене тата вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самантсене сӑнама май пулчӗ. Ӑна нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 18 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче туллин курма пулӗ. Китай, Египет, Инди тата ытти ҫӗршывсем сӑнланнӑ чӑваш халӑх художникӗн Анатолий Рыбкинӑн картинисенче. Халӗ вӗсемпе Чӑваш наци музейӗнче паллашма пулать. Паллӑ ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫӗсене республикӑри чи пысӑк управӑша парнелерӗ. Анатолий Рыбкин Питӗр хулинче тӗпленнӗ чӑваш ӳнерҫи. Анчах пӗр вырӑнта ларма юратмасть вӑл. Яланах ҫул ҫинче. Турӑ панӑ ӑсталӑхпа танах ҫакӑ та пулӑшать ӑна тухӑҫлӑ ӗҫлеме. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче, чикӗ леш енче ҫӳресе вӑл картинӑсем кӑна ҫырмасть. Ҫынсемпе тӗл пулса чӑваш халӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартать, тӑван тавралӑх илемӗпе паллаштаракан куравсем йӗркелет. Иртнӗ ҫул та Анатолий Рыбкиншӑн тулӑх пулнӑ. Пӗлтӗр эпӗ виҫӗ выставка турӑм. Икӗ выставка Санкт-Петербургра, хамӑн ҫӗршыв республика ячӗпе пӗрне питӗ пысӑк выставка пулчӗ Мускавра, Академи художества, Российская академия художества. Асӑннӑ куравсене ӳнерҫӗ чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш наци музейӗ вара ҫак кунсенче хӑйӗн пӗр ӗмӗрхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Анатолий Рыбкин ҫак пулӑмран та аякра тӑма пултарайман. Тӗрлӗ ҫӗршывсенче ҫырнӑ ҫичӗ ӗҫне вӑл Чӑваш Енри тӗп управӑша парнелерӗ. Вӗсенче Китай, Сири, Инди, Тунис, Египет ҫӗрӗсенчи пурнӑҫа сӑнланӑ ӳнерҫӗ. Такам каласа панӑ тӑрӑх мар, хӑй куҫӗпе курса, хӑй чунӗпе туйса. Музее ҫитернӗ саккӑрмӗш парне вара тӑван ялӗнче, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Ваҫликасси ялӗнче тунӑскер. Ашшӗ-амӑш килӗнче ҫитӗнтернӗ панулмисем унта. Тӗнче касса тем чухлӗ ҫӳресен те тӑван кӗтесрен хакли ҫуккине аса илтерекен ҫимӗҫсем. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.